Shongza kapi kasang 28, Pāngmonbingwui sāri. Chiwui thili nachina Aaron kala anaomayarabing ali ngasoda Israelnaobingwui eina pāngmon sāda ili sheba sākhavai, Aaron eina Aaronwui naomayarabing, Nadab eina Abihu, kala Eleazar eina Ithamar, nawui ngalemli khuirālu. Kala nathumna nachina Aaronwui vang tekmatei khavai kala mathā khavai kathara sāribing sākhuira. Kala ina ningthem mihaida sākatheiyabing saikorali nana hānglaga, Aaronna iwui pāngmon sākhavai thar kachikatwui ngavai khavai sāribing khopngasaklu. Athumna sāri chi hithāda sāra: thikom akha, ephod akha, katuma phahon, khan khananga coat akha, kuitei akha, kala shaneira akha sāra. Athumna nachina Aaron kala naongarā pāngmon sāda ili otram ngathami khavai kathara sāri sākhuira. Athumna sinā, khamayinga, hungrisi hungshi kahai, kala manakta hā kakhui kazaira eina kasā chonsā samphangra. Athumna sinā, khamayinga, hungrisi hungshi kahai kala manakta hā kakhui kazaira eina kasā chonsāwui eina ephod mathālāk kahai sākhuira. Chiwui amarei akatanga khanili ngasunkhuilaga yartuipar khani kāra. Kala themlāk eina rakkakhui apeng hokthang khavai chila sinā, khamayinga, hungrisi kala hungshi kahai, kala manakta hā kakhui kazaira eina kasā chonsā eina sāra. Kala nana onyx ngalung khani khuilaga chiwui tungli Israelwui naomayarabingwui aming ruksangra. Ngalung akhali tharukwui ming, kala akhapali katei tharukwui aming, kharar khangano athishurda ruksangra. Sinā lupā kasāna khatopli mahor sākasang thāda lunggui khani chili nana Israelwui naomayarabingwui aming ruksangra. Chibingli sināwui akhara eina khayeka chieina katimshanra. Kala nana ngalung khani chi ephodwui yartuiparli sāsangda Israelwui naomayarabingli phaningung khavai sāra. Kala Aaronna athumwui mingbing chi Prohowui mangāli yartuili phungkhuida phaningung khavaiwui vangna. Kala nana sināwui akhara eina rukkasang sākhuira. Kala sinā kachanga peng khani, seipeng thāda shirei kahai kala shirei kahai peng chi rukkasang chili hoksangra. Thikhom. Kala bichārwui thikhom akha themlāk eina ephod kasā thāda nana sākhuira. Sināwui khamayinga, hungrisi hungshi kahai kala manakta hā kakhui kazairawui chonsā eina sāra. Asan aret ngaraichāda khani shida ngaphorra. Aret pāng 100, asan pāng 100ra. Nana chili ngalung ngaher mati sāsangra. Khare apengli sardius, topaz, carbuncle, kakhane apengli emerald, sapphire kala hira, kakathuma apengli jacinth, agate kala amethyst, khamate apengli beryl, onyx kala jasper. Saikora hi sinā khara eina ruksangserra. Israelwui naomayarabingwui aming eina ngasoda ngalung 12 leira. Mahor namkhavai thāda shang 12wui aming ruksangserra. Kala nana thikhomwui vang sinā kachanga seipeng thāda hā kakhui apeng sākhuira. Kala nana thikhomwui vang sināwui akhui khani sākhuida chi thikhomwui achikun khanili sāshanra. Kala nana thikhomwui achikunli kakā akhui khani chili sināwui apeng khani chi ruisangra. Apeng khani chiwui amarei khani chi sinā ruksanglaga chili pankhuira. Laga ephodwui mangāshong yartuiparli hokshankhuira. Kala nana sināwui akhui khani sākhuida thikhomwui akatanga amarei khaniwui alungshong ephod ngalemli haira. Kala nana sināwui akhui khani sālaga ephodwui yartuipar khaniwui azingpamwui mangāshong phonda themlāk eina raksang kahai apeng chili ngasun ngasaklu. Kala nathumna thikhomwui akhui eina ephodwui akhui chi khamayinga khara eina khalapshanra. Kaje themlāk eina raksang kahai ephodwui apeng chili ngashikta thikhom chi ephodwui eina mangachoshok khavaina. Chithāda sāda Israelwui naomayarabingwui aming saikora bicharwui thikhom eina Aaronna wuklungli phungzatra. Kala kathara pamli kazang chitharan Prohowui mangāli phaningungshon khavai sāra. Kala bicharwui thikhomli Urim eina Thummim kāsangra. Kala ana Prohowui mangāli kazang tharan chi awui wuklungli leira. Chithāda sāda Prohowui mangāli Aaronna Israelnaobingwui bichar chi awui wuklungli haichingra. Khangatei sāri. Kala nana ephodwui katuma phahon saikora khamayinga eina sāserra. Phahon chiwui alungthungli akui zangkhavai akhur akha utra. Kala chi makak khavai akhur chi kuimareida rakkakhuiya chonsā eina katim ungra. Awui katuma phahonli khamaying, hungrisi kala hungshi kahai eina kapothei sāsangra. Kala katuma phahon kuimareida sināwui kanda amataktakli sāsangra. Sinā kanda akha kala kapothei akha, sinā kanda akha kala kapothei akha da katuma phahon kuimareida sāsangra. Kala otram khangatha tharan Aaronna ngavaira. Kala kathara pamli Prohowui mangāli kazang tharan kala kashok tharan akhon chi shāra, maningakha a thihaipai. Kala sinā kachanga eina khongphei akha sākhuida khatopli rukkasang thāda Proholi tharmathengranu da ruksangra. Kala chi nathumna khamayinga khara eina kuiteili panshanra. Chi kuiteiwui mangāli sangki kachina. Chi Aaronwui khavaili hokthāngra. Kala Israelnaobingna tharkhavai tharkachikat phakaphayāwui khayon khamāng chi Aaronna phungra. Hi awui khavaili haichingra, kaje Prohowui mangāli khuisangpai khavaina. Kala coat chi akhān, khānshang, khānkatā, khamanaka chonsā eina nana rakkhuira. Kuiteila khamanaka kazaira chonsā eina sākhuira. Kala shānnaira kapim eina phorphorsangra. Kala Aaronwui naomayarawui vang coat, shānnaira kala kuihon sākhuilu. Chi tekmatei khavai kala mathā khavaina. Kala nana nachina Aaronli kala awui naomayarabingli ngavaimida thao neomira, kala tharchisinmira, kala tharchikatta ili otram ngathada iwui pāngmon sāra. Kala athumwui phasā phakham khavai khamanaka chonsā eina malao, kashān eina thuilaga khaishang tāphakhuida sāmilu. Kala Aaron eina anaomayarabingna kazip khavai kachonshimli, lakathara pamli otram ngatha khavai hanphut ngalemli kazang chitharan chi ngavaichingra, maningakha athum khalattawui tungli khayon khuirāda thipai. Hi awui vangla kala awui thili naothotwui vangla leichingki kaji shiyan chikan ngasāra.